Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 32 baris yang paling bawah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah Ar-Rahman, Allah memberi nikmat zahir. Ar-Rahim, Allah memberi nikmat batin. Mudahan sehat, panjang umur, mudahan di dalam taat ibadat. Ketahui olehmu, hai talib, yakni wahai orang penuntut ilmu. Mudahan kita nuntut ilmu sampai ke mati. Bahwasanya seyugianya, sepantasnya atas kita tatkala di dalam sihat badan. Nah, jadi digarisi di dalam sihat badan, berarti karena ada sakit badan. Nah, jadi sepantasnya seyugianya kita tatkala di dalam sihat badan bersamaan. Bersamaan itu artinya beimbai. Bersamaan takut akan murkanya Allah Ta'ala. Dan harapnya itu lebihan. Ada kalau dan harapnya tuh dibuleti buat ke kantongnya kawak. Lebihan. Jadi bersamaan takut akan murkanya Allah dan harap. Nah, ada kalau dan harap lebihan dari itu. Dan harap akan rahmatnya Allah dan ampunannya nya Allah. Nah, jadi kata-kata bersamaan itu, takut itu 50% yang mendabit, kemudian harap itu 50%. Jadi khauf 50%, rajanya 50%. Jadi kita takut 50%, sedangkan harapnya 50%. Jadi 50-50, seimbang. Ini janahit tayr, seperti halar burung. Karena hati itu kayak burung, wajah sabahnya mudahan terbang menuju Allah, ya kan? Sayru ilallah, at-ta'ir ilallah. Nah, jadi hati ini, karena innamas saliku ilallah wa huwal qalbu, hanya saja orang yang suluk kepada Allah itu adalah hati. Nah, si hati ini mun kita ulah contoh halar, kita ulah burung, maka burung itu bisa halar. Apa halar burung? 2 butek, sebelah kanan 1, sebelah kiri 1. Apa halar burung? Apa halar hati nang menuju Allah nih, menuju ridanya nih? Anu 1 khauf, takut, yang kedua raja. Raja itu artinya harap. Nah, jadi ini seimbang, besertaan. Besertaan itu 50-50. Seimbang tak antara khauf dengan raja. Dengan raja. Ingat akan khauf dengan raja itu kadakawa dipisah. Ingi kadakawa dipisah. Dan kada boleh dipisah. Jadi al-khawfu war-raja'u kazaujatayil miqrab. Takut dengan harap, nggih, khauf dengan raja itu seperti 2 pasang gunting. Gunting itu kan ada dua kapitannya tuh nah. Munya sebuting aja kada bepaidah gunting, karena inya kada kawa memotong. Nah, dintu juga apabila takut tak ada harap, al khawf
bila rajain, takut tanpa ada harap itu kaina ya'sun. Ya'sun itu artinya putus asa. Putus asa dari rahmat Allah. Kalau istilah bahasa wayahini benakal, bemacal. Ibaratnya kekanakan sekolah, ya kan, takutan turun karena 2-3 hari sudah kada turun. Lalu hafalan menuyuk, menumpuk, lalu rasa banyak hutang hafalan, lalu bunuh diri. Bunuh diri itu kada turun gitu, nah kan bunuh diri begantung ada. Nah berarti santri itu namanya ya'sun namanya. Jangan anu turun. Guru kita penyayang aja. Jadi oleh karena itu takut tanpa harap itu melahirkan ya'sun, putus asa. Jadi jangan. Kita paling ar-raja bila khaufin, raja tanpa takut, harap kadada bercampur takutan, itu kena jara'atun alal maksiat. Jara'ah itu artinya wani menggawi maksiat. Ya nang santri itu kada apa-apa juga udah turun jar guru kita jar kada penyarikan kan waninya memutik buah orang, memutik rambutan orang, memutik tiwadak orang, memutik durian orang, memutik pepakin orang. Ajurang apa diutik? Sidin jakar pemalar. Nah, hati-hati tak mencuntan tetap tuh hukumnya. Sekalipun sidin kada pemalar. Jadi oleh karena itu harap tanpa takut itu jara'atun alal maksiat. Orang itu wani mengerja maksiat. Takut tanpa harap orang itu ya'sun an rahmatillah. Inya putus asa daripada rahmat Allah. Inya benakal, inya bemacal. Benakal bemacal itu maksiat. Ya kan? Wani maksiat, ya maksiat. Berarti keduanya jatuh ke maksiat. Khauf tanpa raja wani ke maksiat. Raja tanpa khauf pun wani maksiat. Nah, jadi oleh karena itu khauf dengan raja itu jangan dipisah. Jangan dipisah. Anu kayak halar burung. Cobaan sebutingannya patah halar kada kau terabang. Kayak gunting kada kau menatak. Atau bisa juga kita mengarti khauf dengan raja itu seperti rem dengan gas. Seandainya kita punya badan kita seperti mobil, seperti kendaraan, ya kan? Kita punya hati. Di hati ini ada tempat khauf, di hati kita ini ada tempat raja, di hati kita ini ada gasnya, di hati kita ada remnya. Apa gas? Raja, harap lawan Allah. Apa rem? Khauf, takut dengan Allah. Hidup mun kadada takut, ya kan? Raja aja sebutin berarti orang itu gas kada diisi rem. Itu ngarannya ranjah tarus. Tahu juga ranjah tarus yang mengamalkan 3 halal haram hantub. Punya 4 habis harta langgar, habis harta masjid, habis harta rakyat. Nauzubillah. Nah itu tak. Atau kita paling ulang khauf takut kadada rajanya itu kayak rem kadada gasnya seumur hidup di sisi itu aja bagaimana? Kan tujuan tapiru ilallah, kita lari menghadap Allah. Nah, jadi oleh karena itu kedua-duanya harus ada. Kapan digas, kapan direm, kapan khauf, kapan harap. Nah, raja sama itu. Nah, kita lihat sambungannya. Maka hendaklah takut hati kita akan murkanya nya Allah Ta'ala, dan harap kita akan rahmatnya dan ampunannya,
dengan bersamaan keduanya 50-50, rem dengan gas, 2 halar burung, ya kan, dua pasang gunting. Kadang kalau dipisah tak? Karena orang yang tiada takut akan murkanya itu jadi kafir, jadi maksiat. Dan orang yang putus asa dari rahmat dan ampunannya itu pun jadi kafir. Na'udzubillah minha. Kita berlindung dengan Allah daripada itu sifat kafir tadi. Mudah-mudahan kita hidup beriman mati beriman. Amin ya Allah. Nah itu tak. Jadi pentingnya khauf dengan raja. Ada di dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran, Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholiha. Paman kana yarju liqa'a rabbih, siapa orang yang adalah ia orang yarju liqa'a rabbih, mengharap. Jadi yarju itu bermakna yarju ya, yarju itu ada 2 tafsir. Ada yarju bermakna yarju, ada yarju bermakna yakhafu. Berarti ada makna hakikat, ada makna majas. Majas itu istiarah, pinjam kata. Paman kana yarju liqa'a rabbih, siapa orang lelaki kah bebini kah, orang tua kah anum kah, orang kota, orang desa kah, karena nang tabiat itu si orang, karena tuh karena li tabiat. Tabiat itu anaknya di hati. Yarju liqa'a rabbih, inya mengharap. Yarju bimana yarju dulu. Inya mengharap liqa'a rabbih, ay liqa'a rahmati rabbih. Liqa'a rabbih itu ketemu Tuhannya. Nah antara ketemu dengan Tuhannya, di tengah-tengah ada namanya ijazul hazab, membuang satu kalimat. Apa nang kita buang? Rahmat. Liqa'a rabbih ay liqa'a rahmati rabbih. Liqa'a rabbih liqa'a maghfirati rabbih. Liqa'a rabbih liqa'i jannati rabbih. Siapa orang yang mengharap bertemu Allah, maksudnya bertemu rahmatnya, bertemu maghfirahnya, bertemu surganya, jawabannya paman kana falyamal amalan solehan, hendaklah inya beramal akan amal soleh. Amal soleh itu isinya 2, kerjakan ibadat, tinggalkan maksiat. Ibadah fi'liyah dengan ibadah tarkiyah. Ada iktisab, ada ijtinab, ada junjung perintah, ada jauhi larangan. Itulah isi takwa, ya kan? Li taqwa syatrani. Takwa itu ada 2 syatar. Takwa itu ada 2 paruh. Asyatrul awal al-iktisab, mengerja ibadah, gawi nang wajib, gawi nang sunat, ya kan? Yang kedua wal ijtinab. Ijtinab itu tinggalkan maksiat. Itulah arti takwa. Ada fi'liyah, ada tarkiyah, ada iktisab, ada ijtinab, ada junjung perintah, ada jauhi larangan. Ada nah, jadi oleh karena itu ini yarju bimana yarju. Nah, kita ulah tafsir yarju bimakna yakhafu. Inya nih maknanya sama aja. Yarju bimana yakhafu, yakhafu bimana yarju. Inya pil khauf itu raja, wa pil raja tuh khauf. Lihat orang garing itu pasti ada harap sembuh. Lihat orang di atas pesawatnya bergoyang. Ketika pesawat bergoyang, lalu takutan kalau ku gugur, maka di situ timbul raja. Mudahan keselamatan. Yang nonton juhud yasin tak? Yang baca ayat kursi tak?
Jadi sebenarnya di dalam takut itu ada harap. Di dalam harap ada takut. Ini sesuatu nang kadakawa dipisah. Yuk nang kayak malam dengan siang. Di dalam malam ada siang, di dalam siang ada malam. Fin nahari lailun wa fil laili naharun. Finnar nur wa fin nur nar wa fil jalal jamal wa fil jamal jalal wa fil nikmat bala wa fil bala nikmat. Itu sunnatullah. Itu sunnatullah itu. Itu sunnatullah. Itu hukum alam. Sudah kehendak Tuhan. Nah, itu. Jadi oleh karena itu khauf dengan raja itu harus ada di hati kita. Nah, kita ulah tafsir majaz isti'arah, pinjam kata. Paman kana yarju liqa'a rabbih. Siapa orang yang takut, yarju bimana takut, bimakna yakhafu. Faman kana yarju ay yakhafu liqa'a rabbih, takut-takutnya ketemu Tuhannya. Liqa'a rabbih ay liqa'a azab rabbih. Liqa'a rabbih ay liqa'a nari rabbih, ketemu neraka Tuhannya, ketemu murka Tuhannya. Nah, siapa takutan? Jawabnya sama, fal ya'mal amalan salihan. Jadi yang dua ini motivator. Yang dua halar ini nih, khauf dengan raja nih. Ini motivasi. Ini bawais. Di dalam kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali menyusun ada 7 akabah. Ada namanya akabatut taubat. Kada pas susunannya kada apa-apa lah. Ada akabatul ilim, ada akabah taubat, ada akabah bawais, ada akabah kawadih. Yang ketujuh ada akabatil hamdi was syukur. Nang kita sahid ada namanya akabatul bawais. Bawais itu, bais itu pendurung. Pendurung kita fal ya'mal amalan salihan. Apa pendurungnya? Yarju dengan yakhafu. Takut dengan itu harus itu. Ada kisah kekanakan orang anom pemuda jam 7 dah di pehumaan. Jadi rupanya tepa imbai lawan acil sebelah pehumaan. Ujar acil di sebelah pemuhamaan, oh toh, mana abah mama, bedudi, beduhulu ulun disuruh, apa nih? Kada papa ai cilai, ulun tadi malam tadi diucapi abah mama, hari ini mun kada menggini ikuitan, anu ulun, anu kada diberi duit seminggu. Takutan ulun cilai, macangan kada belanja seminggu. Berarti orang itu turun ke pehumaan gara-gara takutan. Ada pulang pemuda nang saikom, napa sungsong nih, sama pada sungsong. Kada papa ai cilai, malam tadi tapandir abah mama, tahun ini punya bagus benih, mangatam bagus, insya Allah dikawinakan. Berarti raja ngarannya, harap ngarannya. Tadi takutan, ini raja ngarannya. Kan berarti pahamannya nang dua ini pendurung kepehumaan. Baik gara-gara takutan, baik gara-gara harap. Cuma kayaknya kita orang awam nih kayaknya yang paling mendorong bagi kita adalah takut. Beda dengan orang alim, orang khawas, itu kayaknya pendorong yang paling utama yang menonjol raja. Mengapa yuk kita orang awam kita nih takut? Karena kita nih nakal. Orang nakal tuh bagus diulah warning, diulah sanksi, diulah hukuman, diulah takutanan, diulah nang takut tuh gini wani aja mas. Ada nang berucap peraturan itu untuk dilanggar ya. Itu
Itu tuh mengapa ada surga, mengapa ada neraka. Allah ciptakan surga itu supaya ada raja. Allah ciptakan neraka itu supaya ada khauf. Itu tuh mengapa Allah menciptakan ada sihat, ada sakit, supaya ada raja dengan khauf. Itu tuh Allah menciptakan ada sugih, ada miskin, supaya ada raja dengan khauf. Itu hikmahnya. Itu hikmahnya. Itu tuh Allah menciptakan nikmat dengan bala supaya ada raja dengan khauf. Supaya behelar buntungnya. Supaya behelar, supaya rem ada gas. Nah, itu hikmahnya ta. Jadi khauf dengan raja ini jangan dibuang di dalam hati. Al khauf la yanfaqu an qalbil mu'min. Takut itu, harap itu jangan pacul di hati orang beriman. Wa in kana katsiral ilm, wa in kana katsiral amal. Sekalipun banyak ilmunya, sekalipun banyak ibadahnya, tetap takut jangan dibuang. Harus ada di hati. Abu Hurairah, sidin tuha Abu Hurairah. Bahkan ada riwayat tuha sidin tuh mata sidin agak kabur, agak kaur, faktor usia. Makanya kita wah ini ada operasi katarak. Orang beri mana operasi katarak? Doa sidin, ya Allah, selamatkan ulun dari fitnah ya Allah. Baik fitnah dunia, baik itu fitnah duit, baik itu fitnah wanita. Jadi jer orang menyahuti pian orang tua, pian sahabat Nabi Muhammad, dan pian kada melihatlah pulang. Apa jawabannya Abu Hurairah? Selama masih iblis masih hidup, selama syaitan masih hidup, selama itu aku takut dengan Allah. Sekalipun aku sahabatnya Nabi Muhammad. Iblis, jangan iblis matian, ayo ha. Iblis masih hidup nang menggoda manusia ini. Inya kada pandang bulu sahabat kah, kada sahabat kah, alim kah, kada alim kah. Bahkan jer orang bahari munya alim juga iblisnya. Abiyat kah ngarannya di kitab Marakil Ubudiyah nang ngaran-ngaran syaitan penggoda tanah. Ada penggoda orang alim namanya abiyat namanya. Abiyat tuh putih. Cucuk orang tua tuh berucap munya alim, orangnya alim juga syaitannya. Itu mudahan dijagai Allah. Takut jangan dibuang. Karena wani maksiat. Wani maksiat. Mantang-mantang besurban leh. Mantang-mantang beilmu leh. Mantang-mantang banyak beramal leh. Mantang-mantang banyak jangan sama itu doktrinnya, pikirannya. Kalau di doktrin oleh syaitan, ikam tuh banyak bisi murid, ikam tuh banyak beribadah, punya menggawi sedikit aja, aman-aman aja masih. Hati-hati nih, hati-hati. Kita diulahnya kada berem, diulahnya tajarrudul raja. Hati-hati, karena kita wani maksiat. Anu amal nang baik nang banyak tuh nyatalah diterima Tuhan. Mun kada nyata kada usah gin menggawi amal jahat, sekalipun jahirnya kita banyak menggawi amal baik. Jangan wani-wani. Nah, jadi mudahan kita selamat dunia akhirat. Jangan dipacul bang, nang takut ngini. Selama belum menyeberang siratal mustaqim, kada tahu kita nih gugur kah menyeberang kah. Nah sudah. Dan orang yang putus asa daripada rahmat dan ampunannya itu kafir. Sudahlah, naudzubillah minha. Dan tatkala kita di dalam sakit pulang, nah sakit, gerisi sakit. Tadi apa tadi teh? Sihat kala, ini sakit. Berarti dalil menunjukkan sakit ini sesuatu perkara nang kada mustahil. Kada mustahil. Sakit itu pasti mendatangi kita, ya kan? Igtanim hamsan qabla hamsin. Ada kalau sihataka qabla sakamika. Jaga sihat kamu sebelum datang sakit kamu. Sama itu.
maka hendaklah kita lebihkan harap kita akan yang demikian itu daripada takut, ya kan? Nah, berarti lebihkan harap tuh napian catat 75%. Takut berapa takut? Punya 75, sisa 25%. Cinta garing, impus di tangan, penyakit macam-macam, komplikasi, diobati ini sangkut, diobati ini sangkut. Komplikasi ngarannya. Banyak apa? Banyak raja. Cuma haup tetap kan dipacol. Banyak raja, banyak harap. Haupnya 25%, ya kah? Harapnya 75%. Ibaratnya burung tuh anu dah miring itu nah miring. Memang arah turunnya, arah menerok kan arahnya. Asalnya begebak aja, mas saya seimbang aja 50-50. Orang sihat gitu. Anu banyak harap. Kita nih pasti menemui nang titik nang Tuhan ini, mudahan sehat panjang umur. Menemui kita. Namui kita nang diranjang, nang disuapi anak, ya kah? Menemui. Nah ketika itu anu banyak rajanya ditingkatakan, tambahi salawi. Jadi dari 50 tambahi salawi 75 ngarannya. Inta. Jadi anu cari babu raja. Kita belajar hadis nih, baik itu Sahih Muslim, baik Sahih Bukhari, Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Di Sahih Muslim itu ada masalah kitabul iman. Ada padilah iman. Hidup punya beriman, surga aja kan insyaallah. Surga aja insyaallah. Jadi ada harap kita tuh kita ganal-ganali gitu nah. Kita ganal-ganali harap tuh kita ganali gitu. Nah sambungannya kita lihat karena ada contoh harap tuh apa-apa nang partut kita ingat-ingat karena ketika tuha ketika gering supaya kita mati husnuzan lawan Allah. Ya kah? Supaya mati kita gembira, jangan stres, jangan sakit hati, ya kalah, jangan putus asa. Jadi banyak harap daripada takut. Istimewa pula tatkala kita hampir mati. Nah, gerisi hampir mati, apalagi hampir mati. Supaya mati tersenyum, jangan mati uuringis. Mati tersenyum. Maka hendaklah kita sabarkan daripada sakitnya itu. Kita sabarkan sakitnya itu. Nah, pegerang si sakit itu menghapus dosa kita, mengkaparat dosa kita. Di antara orang yang dicintai Allah daripada umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah takjilakan, Allah segera akan nang gawian nang kada bagus di dunia itu nah Allah segera akan balanya di dunia sebelum inya mati supaya dikubur inya dah raudhah min riyadil jannah. Garing, stroke, penyakit A, penyakit B, kita nih orang awam lah, lain wali. Kalau walinya garing juga, nyarap derajat, mengangkat derajat. Kalau kita garing bukan rapu derajat, kaparatul dzunub. Orang kafir garing juga. Apa itu iqab, itu baraatul istihlal. Itu DP-nya, uang mukanya, karena di neraka bahasa
Mudahan kita jangan kafir. Mudahan kita orang beriman. Jadi orang beriman itu posisi dua buting. Ima kafaratuz dzunub, ima raf'ud darajat. Apabila mukminnya kamil, raf'ud darajat. Apabila mukminnya asim, banyak diisi dosa, kafaratuz dzunub. Kafaratuz dzunub. Anu sama itu. Sangka bagus sama itu. Sangka itu sama itu. Jadi sabar, inya di dalam sakitnya tuh sabar. Dan berbanyak istighfar. Banyak istighfar. Artinya minta ampun dan taubat kepada Allah Ta'ala daripada sekalian dosa, dan harap akan rahmat dan ampunannya, serta kita serahkan diri kita kepada Allah Ta'ala dan kita sungguhkan pula qadar kejadian diri kita pada 5 perkara. Ada nang 5 perkara nang perlu kita timbulakan di hati kita supaya raja itu semakin kuatnya, semakin kuat. Kita timbulakan apa-apa yuk nang 5 itu yuk. Yang pertama, sangat berkehendak kita kepada Allah Ta'ala, ya kah? Ihtiyat, iftikar. Nampakakan iftikar kita, hajat kita lawan Allah. Sama itu. Allah lawan Tuhan. Karena nang lain itu kan la haula wala quwata illa billah juga, hatta segala asbab. Hatta segala asbab. Karena Allah itu kan musabibul asbab. Jangan kita berhajat kepada ubat. Silahkan minum ubat. Cuma jangan berhajat ke ubat. Karena yang menyembuhkan sakit itu bukan ubat. Yang menyembuhkan sakit itu siapa? Allah. Cuma liwat ubat. Ubat ini sababnya aja. Oleh karena itu ngaran sabab itu, oleh karena itu sabab itu bisa terjadi hasil, bisa juga kada terjadi hasil. Terserah Tuhan juga tetap. Adalah orang berobat kada sing sembuhan. Adalah orang operasi gagal. Adalah orang imba operasi meninggal. Apa kada ada? Berarti dalil asbab itu kada muathir, kada memberi bekas, cuma sekadar usaha kita, ikhtiar kita, ya kah, yang tetap yang menghendaki sembuh kada sembuh, sihat kada sihat, itu tetap prioritas, tetap ampun Tuhan sunyaan. Nah, sama itu. Jadi sekali lagi nampak akan hajat kita lawan Allah. Satu, ibtikar. Memang Tuhan terkadang menghendaki memang sama itu juga, supaya kita nih hamba, kita nih mau nyanang sihat terus. Terkadang kita kada ingat lawan Allah. Tang digeringakannya, nah ya Allah dah, ya Allah ya, dan menangis di musala asyifa dah. Nya rumah sakit terjun musalanya asyifa dah. Rumah sakit mana aja terjun, termasuk nang ulinnya musala asyifa aja. Syifa itu kan artinya ubat. Ya Allah, sihat ya Allah, panjang umur ya Allah, hanyar ya Allah, waktu sihat ya Allah. Nya dasarnya. Nah, jadi ketika kita sakit, kita nampak akan kelemahan kita. Jadi nomor 1, kita supaya bulat-bulat rajanya tuh nah. Yang pertama, sangat berkehendak kita kepada Allah. 1. Yang kedua, sangat lemah sifat kita. Dak pun lemah akan sifat kita. La haula wala quwata illa billah. Tabari kita, berlepas dari kuat kita, berlepas dari rasa diisi daya kita.
kita lemah dak pun nyamunya mau rasa lemah ya kan, lalu kita berhajat kepada Allah, insya Allah Allah nolongi kita, Allah nolongi kita. Lihat kekanakan bayi-bayi itu, nah. Bayi itu makanlah, bayi itu minumlah, bayi itu hiduplah. Padahal ya Tuhan bangla, Tuhan nya ngaku lemah, nya mengaku la haula wala quwata illa billah. Tuhan datangkan pertolongan sekalipun liwat mamaknya, liwat kuitannya. Gitu. Kadang Tuhan lihat akan dah. Gitu. Jadi Tuhan tuh masya Allah, masya Allah. 2 sudah. Yang ketiga dari 5, sangat daib diri kita. Tadi sangat lemah sifat kita, kemudian sangat daib diri kita. Nah, jadi diri kita nih hina, ya kan? Hina diri kita. Yang keempat, sangat hina diri kita daripada banyak apa tak? Banyak apa bacanya? Keji kah? Kecil kah? Banyak kecil dan kekurangan diri kita. Dan yang kelima, hendaklah kita sunyikan hati, sucikan kah, sunyikan kah? Sunyikan. Hah? Sunyikan hati daripada segala, sunyikan tuh bersihkan. Sunyikan hati, takhliyah daripada sekalian khawatir, coba iblis, coba tuh godaan iblis, ya kah? Dan khawatir daripada sakaratul maut, hendaklah kita semata-mata sabar daripada hal yang demikian itu. Maka tetapkan harap hati kita kepada Allah Ta'ala, serta jangan dikata yang lain daripada sebutan kalimat la ilaha illallah. Nah, jadi la ilaha illallah tuh kayak ipang pisit-pisit supaya tabawa boleh la ilaha illallah nih. Apa kalimat la ilaha illallah nih? Kadada berkait dengan tempat, kadada berkait dengan waktu, ya kan? Kadada berkait ini. Lain sembahyang, puasa, berhaji, berzakat, ini berkait. Kaitnya haji ada kaitnya. Apabila kaitnya di bulan haji, ya kah? Apabila bulan haji Syawal, Zulqa'dah dengan Zulhijjah, orang bari menyambat 2 bulan 10 hari. Berarti ibadah haji itu ada miqat, ada miukat, ada mawakit, ada kait tuh ada. Kada mau berhaji beberang waktu, kada mau. Aku aja nyaman banget wukuf di Arafah, rasa sunyi ya. Jurang apabila anu aja di bulan Ramadan ya nyata kurang belum lagi. Itu bulan haji itu Syawal, Zulqa'dah dengan Zulhijjah, itu namanya bulan haji namanya. Itu bulan haji. Bulan haji. Berarti kan ada waktu tuh. Ada waktu. Zakat sama. Zakat itu kan ada haul, ada nisab, ada hitungan, ada tahunnya. Hitungan putaran 12 bulan namanya 1 haul. Hanyar berzakat. Berarti ibadah zakat ada waktunya. Puasa pun sama ada waktunya. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Puasalah kamu karena melihat hilal, dan berbukalah kamu karena melihat hilal. Puasa hilal Ramadan, berbuka berarti ampi puasaan kita, ampi tarawih ketika hilal Syawal. Berarti puasa pun ada waktu. Sembahyang sama.
innas salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Zuhur ada waktunya, asar ada waktunya, maghrib ada waktunya, isya ada waktunya, subuh ada waktunya. Rukun Islam yang 5 itu 4 buting ada waktunya. Yang tak ada waktunya hanya 1. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudahan kita jaga sampai ke mati. Jangan kaina-kaina asyhadu tuh. Jadi mun ada orang hendak masuk Islam, Islam makan di tempat. Karena esok hari ada majelis guru ganal, ada majelis habib ganal, hanyar bawa ke situ bersahadat di tengah orang banyak. Jangan menghadang esok kasih yang mati malamnya, mati kafirnya. Jadi la ilaha illallah itu, iman itu tidak ada berkait dengan tempat, tidak ada berkait dengan waktu. Pokoknya jaga ipang 24 jam, jaga ipang sampai mati kita kayaknya. Kalau nang lain berwaktu berita, haji berwaktu, puasa berwaktu, zakat berwaktu, hatta sembahyang pun berwaktu. Iman aja kan tidak berwaktu. Karena iman ini 24 jam di hati kita. Oleh karena itu, amal ibadah yang paling abdal adalah iman. Iman paling abdal, kan itu ibadah batin tuh, ibadah hati. Hidup mun kada beriman, sembahyang kada sah, puasa ada sah, haji ada sah, zakat ada sah. Karena iman itu syartun azimun fil ibadah. Ya ayyuhalladzina amanu dulu hanya wa amilus shalihat. Jadi amal itu ada waktunya, iman tak ada waktunya, luzum 24 jam. Qaulu sabit, qaulu la ilaha illallah. Mudahan tak bawa bulik la ilaha illallah nih. Amin ya Allah. Nak ngintu wae lagi. Ya Allah garing. Sembahyang bepuat gin ngalih, sujud gin ngalih. Kita. Nang di dada nih Bang Nana ini nah. Ibadah batin ngajar orang, ibadah hati, ibadah makrifah kepada Allah. Nah, nih orang tak pakai nang awalu makamin makrifatullah wa akhiru makamin makrifatullah tuh, ya nang ini kita nenek. Ini nih. Jadi bagus banget nang Tuhan-Tuhan ya nah, belajar ilmu nang makrifah lawan Allah, mengenal Allah. Mengenal Allah. Ibaratnya tuh lah jadi guru lah, sudah tuha sudah anu kayak Ibnu Akil tuh unjuk lawan guru anom aja. Banyak yang membaca risalah muawanah, minhajul abidin. Ya kalah supaya hati ini nah anu tambah kuat lawan Allah. Ya kalah Abah guru ya kalah nang dibaca Sayyidina Habib Utsman Betawi, kitab Ihya Ulumuddin, fikih Sidin dibaca Sidin juga. Cuma yang rancak yang 2 gitu. Apalagi Sidin anu ada nang senior bagi sana, senior bagi saya. Kita anom. Ulun menemui Abah guru itu masuk Martapura tahun 2002, kurang lebih 2002. Abah guru meninggal 2005. Berarti yang menemui kurang lebih 3 tahun. Sawat lah belajar, alhamdulillah syukur banget 3 tahun tuh rasa sugih nang kaya apa nang tuha bebuhan pian gini. Mulai di keraton sampai ke sekumpul. Sugih banget penghati. Itu cuma ada ya senior bagi saya. Jadi waktu itu jar Abah guru melajari kitab karangan Habib Abdullah Al-Haddad anu Nasaihuddiniyah. Jadi ketika membaca Nasaihuddiniyah, kan Nasaihuddiniyah itu kan isi kitabnya 3 tuh. Ada tauhid, ada fikih, ada tasawuf. Nah, anaknya memang kitab-kitab orang bahari kayak itunya. Kita nang tadudi ini fikih, tauhid, tasawuf model kayak dipacah. Anak Istiqlal anak masing-masing. Kalau susunan orang bahari itu model di satu kitab 3 ilmu itu nah. Satu kitab 3 ilmu kan modelnya sama kita.
Jadi ulama tauhid ini model kayak istiqlal, memisah. Jadi tauhid ada spesial kitabnya, fikih tauhid. Jadi waktu belajar tauhid jar tamat, lalu di tengah tuh fikih, lalu dijamping oleh abah guru kemana, ke tasawuf. Ujar sidin fikih sudah juga kalau belajar di sekolahan. Itu yang senior bagi saya. Mau nyoba dusta, ini nang berdusta. Ini nang berdusta. Belajar kitab haji, nang berhaji urang. Daftar gin belum. Belajar kitabul buyu, masalah berdagang, yang berdagang urang. Umpama nih contoh lah. Belajar kitabun nikah, nang kawin urang. Artinya terkadang kita belajar fikih itu tak pandir gawian urang. Yang rami di fikih itu ya nang kitabu shalah, kitabu saum, ya kan, kitabul wudu, kitabut taharah. Nah, itu gawian kita. Itu gawian kita. Itu gawian kita. Gitu. Jadi terkadang tak pandir, apalagi ada kitabul itki, masalah memerdekakan budak-budaknya aja kada lagi. Mudahan paham. Ini kisah nang Tuhan, nang anom jangan didengar. Nang anom kena timbul, aku jangan lagi belajar fikih, jangan. Salah nang anom Ini kisah nang Tuhan Kisah nang Tuhan Gitu tak. Mudahan makrifah lawan Tuhan. Anu menanamakan anu mahabbah, menanamakan khauf, menanamkan raja di hati nah. Ya Allah. Gitu. Biar orang beri itu ibaratnya Tuhan hanya mengaji, belajar ilmu panikaman aja langsung. Istilahnya tuh lah, istilahnya tuh. Ya guru tak, anu Ibnu Aqil tuh unjuk ke guru Anum. Tuh aja suram sudah baca Ibnu Aqil ngajar. Nah, modelnya sama itu tuh. Modelnya sama itu. Ini kita melajari nah. Kita menghendaki mudahan di tuha-tuha kita, mudahan rajanya kuat. Belajar ilmu raja, belajar ilmu haub, belajar ilmu ma'rifah. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Dan hendaklah kita ingatkan segala pengajaran guru kita. Terpakai pengajaran guru. Kadakawa kita meninggalkan guru, kadakawa kita meninggalkan ilmu, ya kan? Yang sempurna pada makrifah kita kepada Allah Ta'ala. Janganlah apa itu? Berubah iktikad kita dan makrifah kita akan Allah Ta'ala tatkala hampir sakaratul maut, daripada iktikad kita, makrifah kita tatkala hampir mati. Apa? Yaitu la ilaha illallah. Karena beberapa hadis yang menyatakan kelebihan sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa ujar Nabi? Lakinu mautakum la ilaha illallah. Artinya ajari oleh kamu akan mereka yang hampir mati daripada kamu akan kalimat la ilaha illallah. Ini barangkali ini bagus untuk orang nang koma. Orang koma itu orang nang kada sadar diri. Jadi ada orang mati kada sadar dirinya tuh mati, ya si koma. Jangan pianlah orang mati itu kada sadar dirinya mati lah, kira-kira nih lah. Kayak orang kecelakaan tuh gin terkadang ke rumah sakit pingsan, lalu inya sadar, apa aku di rumah sakit? Jurang ikam kecelakaan. Oh, kecelakaan kah? Kadingat lagi nya, saking cepatnya kejadian kecelakaan tuh nah, saking langsung pingsan hanyutnya tuh nah. Jadi hadis ini bagus benar, hadis ini bagus banget nang lakinu mautakum itu nah, bagus benar ini nih.
bagus banget. Ada riwayat lain, siapa orang yang mati ditalkinakan nggih manlukina kah? Manlukina ini manlukina, siapa orang yang ditalkinakan iaman ketika inya matinya la ilaha illallah dakhalal jannah. Dakhalal jannah. Sekalipun inya kadeda sadar lagi, cuma inya hilang sadarnya, kayak orang guring, orang pingsan, koma bang tadi, koma tuh dikit lagi titik. Nah ini nih, nah itu tak sama itu. Guru kayak apa umpama kanu nang masuk luar ruangan apa ngarannya, nang kada boleh masuk kecuali saikong aja. Nah, ICU, icu. ICU, I itu kan artinya apa? Aku lah. ICU artinya aku melihat kamu. C itu kan melihat. ICU, aku melihat kamu kada kau melihat aku. Kira-kira mafhumnya sama itu namanya kayak apa jeraminya, bisingnya di luar, di sana ada kafe, di sana ada angkringan, di sana ada makanan minuman, sudah taka ruang ICU selesai, hilang rame itu hilang tetawaan tuh hilang. Lalu seandainya ada kita sadar, ternyata di kiri kanan kita kadada orang nang mengawani, umpama jangan takutan, harap lawan Tuhan. Apa tuh? Man mata, siapa orang yang mati, wahwa ya'lamu, wauhal inya meyakini, inya mengetahui akan makna la ilaha illallah, itu dakhalal jannah. Dakhalal jannah. Jadi ada orang itu di ujung akhir hayat, umpama koma, hadisnya manlukina, atau orang itu kada koma, sadar, cuma muntung kada kawa bepandir, tangan kada kawa bergerak, mata kada kawa bekijib, cuma benyu mata keluar. Ada orang kayak gitu tak? Berarti orang ini ibaratnya dipandiri mendengar nggih nih kami berkumpulan ma umpama kami terkumpul di kulilingan, kami minta ampun, menangis dia nah. Bepandir kada kawa, mencilak kada kawa, tangan bergerak kada kawa. Cuma ini ada nah. Jangan sakit hati, ada fadilah. Siapa orang nang mati wauhal inya yakin la ilaha illallah dakhalal jannah. Atau tadi munya manlukina tadi dakhalal jannah. Nang la ilaha illallah tadi dakhalal jannah. Kan? Atau sadar muntung kawu bepandir. Tuh sambungannya. Mudahan kita nang ini nah. Nah, coba sambungannya. Dan lagi sabdanya, abdalu ma qultu ana wan nabiyun min qabli la ilaha illallah. Artinya terlebih baik bagi barang yang aku kata dan segala nabi yang dahulu daripada aku, yaitu la ilaha illallah. Dan bersabda, man qala la ilaha illallah fi akhiri kalamih minad dunya dakhalal jannah. Artinya barang siapa mengata la ilaha illallah pada kesudahan kata-katanya di dalam dunia, niscaya inya masuk surga iya. Artinya dengan tiada hisab, kalau nang berkata ini untung gitu. Jadi nang tiga tadi nah dengarakan ulun, ketika di akhir hayat wauhal keadaan sakitnya komplikasi, sampai dokter menyarah, dah bawa bulik, impus gin kada masuk, nggih, lalu dibawa bulik. Apa kita 75% harap lawan Tuhan diganali, supaya kita mati husnuzan dengan Allah, supaya mati kita gembira, supaya mati kita senyum, supaya mati kita lapang. Apa nang kita ingat 3 detik, ya kan?
mun kawa babi bibir berkata, katalah di bibir. Siapa yang mengata la ilaha illallah di akhir kalamnya dakhalal jannah. Kada kawa inya mengata di bibir, cuma hatinya sadar. Tadi Pak, man mata wa huwa ya'lamu tadi. Nang makna la ilaha illallah tadi. Dakhalal jannahan. Ada kalau harapan. Jangan sakit hati punya muntung kada kau mengata ada hati lagi nang ya'lamu. Seandainya juga kada ada kata-kata, kada ada di hati, kumat tadi Pak kada sadar. Harapan ada. Mudah-mudahan mati kita ditalkinkan anak-anak kita sebagaimana kita ma'ajanakan inya waktu inya lahir. Ya kah di telinga kanan ajan, telinga kiri kamat asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ulun setiap ma'ajanakan anak tuh menangis. Mengapa jadi menangis? Ulun mengharap anak ulun kaina mentalkinakan di telinga ulun la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Mudahan mati kita sama ini. Nah kemudian maka hendaklah selagi akan datang mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu solih solihah, mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.